Arikuhayo amatungo aga aha kitebe kikuru eky'orurembo rwa Kisoro ashabire abaganyiirwemu omu nkora ya gavumenti ku bagareeberera gye. Ogu naagira ngu gavumenti ya NRM neyenda buri omwe agaigahare. Gavumenti buri mwaka nekora bajeti. Bajeti neretamu esente, esente z'enkuuto, esente z'emiti, esente z'amashuuri kwonka aha muheru twagira ngu kwonka esente z'okurwanisa obukyene nazo twongyeremu kakye kandi kuruga Kampala buri disiturikiti nibagiheerezaho akasente. Mbwenu hati erizooba turiyo nitutandika okuta omu nkora manifesito ya Purezidenti. Abantu bahigirwe kukwatanisa okureba ngu gavumenti nehikiiriza ekigyendererwa kyayo eky'okureeba ngu buri omwe naruga omu bworo kandi kutari kuhindura amatungo agu baheebwa enyama z'okuhwera omu kuriibwa. Beitu aba Operation Wealth Creation tibakomire aha kugaba amatungo beitu barabwire n'okukwata abo boona abarize kuguza amatungo ga gavumenti na munonga akakumu bakorekyereize eminyeeto etarikwenda kukora etegyereize kwiza kwiba amatungo. Aba nrm n'abagaiga n'aba fdc nabo baine abagaiga. Ekikuru n'enkwatanisa yaawe na pulaani ezi oine. Na niinyenda musiime Ruhanga ahakuba Ruhanga niwe aratuheereza obusingye n'abategyeki barungi. Bantu mwe Sande muze omu maramizo musiime Ruhanga. We orikukurira puroguraamu za gavumenti ez'entunguka omuri Kisoro, Sarah Kigongo ahamize ngu guruupu faivu ezirimu Karambi Group, Gisozi Group, Kisoro Municipality Group na Kisoro District Women Group nizo zitungire amatungo. Amanze nshime nongere nshime gavumenti kuko imaze igihe ibikora. Imishinga ya gavumenti yatangiye mu Operation Wealth Creation mu 214 December ahangaha muri Kisoro. So far aho mvugira tumaze kugaba 320 cows heifers kandi zose zatangiye kubyara kandi revolving ground ziri ku revolving ground. Bo abatungire amatungo borekire okushemererwa kandi basiima gavumenti okureeba ngu nerwanirira okubiiha omu bworo. Ndasiima gavumenti ya Uganda kubwo yadutekyerezeho cyane nkatwe abarema kubona baduha nk'ogu omushinga gw'okuduha ebi bintu. None turasaba gavumenti kugira ngu igume etwiteho cyane iduha n'esente kugira ngu tubone ko twakwibeshaho twe tudashoboye kugira ngu tubone ko twareberera gano matungo n'abandi bana bo tugifite inyuma. Okurugiirira aha ba Operation Wealth Creation nibagira ngu ehururu y'okuhwera buri omwe kuruga omu bworo neegumizamu omu disiturikiti ya Kisoro. Gashakwa, Kate Atuzaariirwe, Rusinga.